Elle est pas mal, la serveuse, avec son petit... Donc je te disais, pour la boule à neige. Fera gaffe à ton téléphone quand même. Ouais, c'est pas moi ça. Tu prends de la colle. Il est pas un peu chelou ? C'est pas genre comme un prototype d'iPhone. Amek akka ikemmel le feuilleton-inu? Mi truḥ ad tefru, ad d-iban wugur nniḍen. Akka i xeddmen. Ur tettili ara tifrat i wugur, alma snulfan-d wayeḍ. Yerna ad kem-ǧǧen akken teqqimeḍ f ufutay, yerna yal mi ara teẓreḍ l'épisode, ad trajuḍ tayeḍ. Nekkini ar ɣur-i, afeuilleton, ilaq l'acteur ar taggara ad d-yaf akk lebɣi n wul-is. Ad frun leɣbayen-is, muc ar ɣur-i diri-t. I tidet akka i tella, neɣ? Ih. Rǧu kan steɛfuɣ ay Anis. Uf. Ɛyiɣ ay aḥbib, ɛyiɣ. Anda truḥeḍ 500,000, 500,000, 500,000. Bezzaf. Wid yelhan, 500, wid ur nelhi ara, atan twalaḍ, ad d-yeqqar 100,000. Ur ẓriɣ ara même pas acḥal ad teqqim. Yernu-yas après lmakla-ines, yernu-yas llebsa, yernu-yas les cadeaux, akka, akka. C'est trop. Bezzaf. Ẓriɣ amek ara xedmeɣ. Je préfère, hein, ad sekruɣ axxam, dinna ɣur-neɣ, tama n wexxam. Voilà. Yernu ḍebber uqerru, kečč ad t-id-yafen uxxam-agi. Awi-tt uxxam-nwen dɣa dayen. Amek? Ih, awi-tt uxxam-nwen dɣa dayen. Oui, c'est une bonne idée. Ayɣer xaṭi? Amek? D ṣṣeḥ kan tawiḍ s uxxam-nwen? Sérieusement, thedder? Oh oui, le problème. Yanis, acḥal di leɛmer-ik? Aywa. Xaṭer medden ma yettwalin di berra, qqaren-iyi-d, lukan tezwiǧeḍ, tleḥḥuḍ akked yergazen. Imi ur zwiǧeɣ ara, qqaren tleḥḥuḍ akked warrac. Ah ouais, sma nekkini d aqcic, d agrud. Ur ad d-tiniḍ merci, ad d-tiniḍ ṣaḥḥit, ha? Qqareḍ d agrud, d aqcic, voilà. Voilà. Ala, yeɛni nekk mi d-yenna akken ad teddu akked uqcic, akked d arrac, nerviɣ, nerviɣ mliḥ. Wteɣ-t. Wteɣ-t. Ah, wteɣ-t. Donc akked yergazen i telliḍ, d argaz i telliḍ. Ttagad nnivu-inek yusawen, yerna teqqareḍ di tesdawit. Telha tagi n wexxam-nneɣ tagi. Teɛǧeb-ik? Ah, sxemmeɣ mliḥ tagi. Naɛam. Nniɣ-am tekfa tqerɛet, ur cukkeɣ ara nkemmel ay tiqratin-agi yeqqimen. Ur d-qqar ara. Ih. Aya ɣer tkemmel. Atan yewweḍ Qasi, neɣ ad tt-nbeddel? Aha, ur tt-ttbeddil ara tura. Mi d-tewwa, sin ad beddel-itt. Ncallah kan ad tkemmel ihi. Ncallah. Lḥaṣun, nekkini nniɣ-ak-d. Justement, iḍelli i yi-d-icekka. Amek ara ɛǧabeɣ? Yewwi-k ad txedmeḍ, teǧǧiḍ-as akken lxedma d tazgelt? Ur d-yettxelliṣ ara winna. Ama tkemmleḍ-as lxedma, amek ixelleṣ? Imi teǧǧiḍ akken lxedma, obligé ur k-yettxelliṣ ara. Ha? Awah, awah, lḥaṣun, ad kkreɣ ad ffɣeɣ ad qqimeɣ kra d Si Musa n At Musa. Wama kunwi, ssuq-nwen yefreɣ. Akken ma tella contre deg uxxam-agi. Si Musa n At Musa, Si Musa n At Musa kini. Awi-d kan ma tewjed kra n yiwet ad tawi akken i ɣur-k. Atta tewjed yiwet. Akka. Akka. Sɛiɣ kan ucekkaḍ ad tawi akka. Ah, tapuciṭ-agi wagi d-yedda yiḍes. Ah. Ad teččiḍ wala? Nniɣ-am ad tt-nbeddel. Ah, wala, tekfa tagi. Tḥerki-tt dayagi. Rǧu, rǧu, tura ad k-id-ɛawneɣ. Ur zmireɣ ara tura ad d-awiɣ akersi ad k-id-ɛawneɣ. Aqwa-tt les chambres-agi, ah. Ddaw tuɣal d les chambres, daxel am lwizri-agi yid-k. Dagi akk sɛant bab. Ya. Ah, ouais, qwan yilmeẓyen, wa d qwan tmeɣriwin anebdu-yagi. Allah ibarek. Eh, oui. Ad icki d ilmeẓyen. Ay igerrez. Iwa, ticki am nekkni. Atan d amɣar, bḥal leɛli yebɣan ad iɛawed zzwaǧ. A tamsalt baba nɛedda deg-s ɛli. Tameṭṭut d ayen ilaqen. Ah, kan akka kra n wussan ad s-d-naf tifrat. Akka, atan. Tebɣa-d aɣrum uquran ɣef iman-ik, ad meqqar cṭaḥ n uɣrum uquran yernu yeḥma. Iɣer tkemmleḍ ara meqqar cṭaḥ n zzit. A weddi, atan yesɛa zzit, xdem-tt-id am acki tasa-agi. Ih, d acu ara kan d-tdewwareḍ kan akka. Akka, ferḥet i yiwen umkan ɛni kfan-ak. Ala, la d-ggran sin. Acu kan mi sɛiɣ lxedma, les chambres-agi, ad ɣariɣ-ten di ṭṭerf. Xuṣṣen kan ad montin. Ad awiɣ yiwen, ah. Acu ad txedmeḍ akka da? Eh, Lunis. Ah, Lunis tura d argaz, Allah ibarek. Ah, nekk ǧǧiɣ ad d-iniḍ ad as-nexdem la chambre, mačči d ameṭreḥ n yiwen. Dagi walaɣ belli ilaq-as ameṭreḥ n yiwen umkan. Umbeɛd ma yaweḍ ɣer la chambre, ma yeɛǧeb-ik-id, mebli-as axxam. Ǧǧan yesɛa yiwen. Tura ma kra yettruẓu, ahen yettruẓu s nexdem kan yiwen n wuzzal. Ya. Dɣa d ayaki kan i tqesdeḍ akka? Akka. Wedda, tewweḍ-iyi s 100000. Tewweḍ-iyi taḥarift n weɣrum, ad ak-xellṣeɣ tacekkart n wuren. Neɣ, neɣ. Tura ma tenwiḍ ara, ur d-nwiɣ ara. Mačči d tin ur nwiɣ ara, nekk ad temɣac ad xedmeɣ 100000-agi. Aywa. Ɣer xedmet nekk wis isinan, ini-as 100 duru. Ini-as 400. Acu ara txedmeḍ? 60 duru. 40 duru berka-k. Ax 100 frank, ɣer iyi-d-ṣerf. Yeqqel ɣer tin akka tessneḍ-tent akk. Daɣ kan ma tenwiḍ d aya. Akken tura mačči d tin win, ah, ur ttaqsad ara kan ayen nniḍen. Bon, nṭerḥ deffir ilelli. Anef kan akka kra n wussan akka mi tmonta, ad ak-iniɣ ad d-tɛeddiḍ ad tawiḍ yiwen. Ah, fas kan, tmonta akka weḥd-i. Iwweḍ-it-nni kan, dqiqa. Ad truḥeḍ ad tesmeckukureḍ kan kra n wussan ad terrẓeḍ, ad d-truḥeḍ ad tawiḍ wayeḍ. Parce que nniɣ-ak-id a Si Ɣrib, ur-nneɣ bel deg-i. Ɣur-k kan, agi-d 100000-nni tura ma tenwiḍ, ah. Ah, kan a Ɛli, aha, tugiḍ akk ad tbeddleḍ. Ad tɛeddiḍ kan ar leṣlaḥ-ik. Arrivée. La porte, la maison de moi. Ah. Sonnez. Frappez. Sonnez. Frappez. C'est le comte. Lɛeslama-nwen. Kecmet. Entrez, entrez, entrez. Ɛeslama-nwen. Tislit-inu tameɛzuzt anda tella? Ça, c'est moi, Jacqueline. Ça, c'est moi, la JSK, supporter. Ça, c'est le papa, le Dieu l'a tué, il est mort pour de bon. Ah ouais. Acu ay? Qali weḥd-k, tura dagi. Ah, après, msefhameɣ. Ala, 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 tfehmi tura, tura bɣiɣ ad tfehmeḍ. Bon, nettat tusa-d akken ad twali amek i nettili, amek i nettɛici bien, ilaq Arǧu, arǧu. D acu teɛni? Tfehhem taqbaylit neɣ ala? Ur ssineɣ ara yemma, meɛna ma tkemmleḍ akka, tfehhem akk ayen teqqareḍ. Voilà, par exemple, c'est ma mère, hein. C'est la femme de monsieur qui est mort. Enchanté. Ihi, ini-as ma iɛǧeb-aɣ lḥal nekkni, ma teɛǧeb-aɣ nettat, u ma teɛǧeb-aɣ yelli-s, u yerna kan wissen, ur ẓriɣ ara. Yelli-s, yelli-s. Yelli-s. Ah, yelli-s. Yelli-s, tata. Yelli-s, yelli-s. Ah, ɛni d tagata? Ah, jamais. D taḍeggalt a yemma, tagi, d taḍeggalt. Yelli-s tesɛa waḥed 20 ans, waqila xaṭi. Mois d'août ad texdem 20 ans a yemma. T'as compris quelque chose? Pas trop. Ah, tenna-yam-d pas trop. Teqbel. Kečč d apatru. Rnu-d kan taqerɛet n lju, a ɛemmi Belqasem. Taqerɛet n lju. Akked lqahwa-agi. Nniɣ-ak a ɛemmi Belqasem, lju-agi mi ara d-iffeɣ yelha, umbeɛd yettuɣal d aman. Ah, ɣur-k 49000. Ay Anisa. Win yebɣan ayen yelhan ur yettcuḥḥu ara. Ad sen-d-ibru. Ayen yelhan ɣlay. D acu i ugadeɣ nekkini, ad nawi lehlak s ifassen-nneɣ. Ah, ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Deg wannect-agi yettaɛǧab-iyi Waɛli. Yettawi siwa luxe, premier choix. Acu kan, s idrimen n yemma-s. Salam ɛlikum. Ad d-ihid ad d-yejbu. Ɛeslama. Ḍayen-is. Axir a ɛemmi Belqasem. Ɛeslama, a Waɛli, ɛeslama. Labas. Sliɣ-ak kan as-teqqareḍ Waɛli. Ah, nekk akked Yanis kan nehder. Nniɣ-as Waɛli yessen ad yeqḍu. Subḥan Allah lɛaḍim. Voilà. Justement, ɣef annect-agi d-usiɣ, akken ad qḍuɣ akk cwiya akkagi, ḥaǧa lɛali kulli, ha? Acu yeɛni nxelleṣ ama d après. Après. I ma tesɛuḍ idrimen amek? Ah, bien sûr, ad xellṣeɣ, xellṣeɣ crédit. I ma txellṣeḍ mbeɛd, amek? Mbeɛd ad d-taseɣ ad qeṭṭuɣ si ṣurdiyen. Uɣur? Eh, fehmeɣ. Ar ɣur-k. Imi akka, Waɛli, attan tḥanut-agi akk ar ɣur-k. Suḍ-d, suḍ-d ay aḍu, sfeḍ-as imeṭṭawen. Yemma xilla i tru, wasmi yemmut baba ɛzizen. Ini-as tuxerẓ asaru, tarwa ma tnad d irgazen. Ayen i yeḍran ad yeḍru, ɣer tama-m aten ad bedden, ɣer tama-m aten ad bedden. Lexyal-im ur ittekkes, yezga fell-i yeddawar, yezdeɣ adif iɣes, mi ttuɣ ay d-ifekkar. Rnu, rnu. Sew ṣaḥḥa. Qu'est-ce qu'elle a à me regarder comme ça ? Si je dois accepter Wali, ouais, ça sera sans cette femme. J'ai déjà du mal à la supporter, là. Mais où elle va aller si elle doit nous quitter ? Qu'est-ce qu'elle nous veut encore ? Ça va, elle s'embête pas. Ben voyons, te gêne pas. Eh, peut-être elle se compare à moi. Bonjour Jacqueline. Ça va ? J'espère que ça va bien. Hein ? Et ma mère, bien vous êtes ? Oh, bonjour, ça va, merci. Désolée, hein, c'est tout ce que j'ai compris. Ama tenna-k mačči ça va, teskaddeb. Ṣaḥ, a yemma. Netta deg ṣṣbeḥ teqqim dihin tettili, ṣaḥ, acu tt-yuɣen? Ihi, ssneɣ taṛumit ziɣ. Ssneɣ taṛumit. Axaṭer tenna-yi-d, tenniḍ-as ma ça va. Tenna-yak-d ça va. Nniɣ-ak ma tenna-yak-d mačči ça va, teskaddeb, wagi tḥesbeḍ d taṛumit. Ihi, ur tufiḍ ara keččini. Eh? Yak, kečč ad tqeṭṭuḍ, nekk ad ssewwayeɣ. Ṣaḥit a Waɛli. Tura lxeḍra-yagi ad tawi ɣer temdint, lxeḍra-yagi i tt-id-teqliḍ a mmi, fehmti? S idrimen-iw. Aɣrum a yemma. A s-yeqqar ma ça va. Aǧa tesleɣ Sliman Ɛazem yekkes zzɛaf. Yya wiyyak a Ḥmed, tesserwaḍ-iyi lemrar, ad k-ttweṣṣiɣ a Ḥmed, tuɣaleḍ-iyi. Qu'est-ce qu'elle a, ta mère ? Ça me plaît pas comment elle me regarde. Ma mère. Ah, ma mère, elle t'aime bien, toi. Ma mère, ma mère. Ma mère, akka i mexdumet. Comme ça qu'elle est fabriquée, qu'elle est fait, comme ça. Elle t'aime, toi. Et tu comprends pas les yeux quand elle regarde. J'ai rien compris, elle regarde tout le temps. Tout le temps, hein. C'est ça, notre bien. Moi, mon père, le pauvre malheureux qui est mort, la maman, on aime regarder, par amour. On aime regarder. Oui. Mais tu dois d'abord apprendre le français. Et puis ta maman aussi. Oui, oui. Moi, quand j'ai 10 ans, Apprendre. Moi, apprendre, ma mère. Je vais apprendre. Je vais apprendre, toi, tu vas apprendre. Nous, on va apprendre. Tu vas apprendre. Ce que moi, que tu ne peux pas apprendre, elle est aussi apprendre le français, nous apprendre vous le kabyle. Oui. D'accord. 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 Ah, encore, encore. Ah, il faut boire, ah, il faut. C'est bien le lait. Tu vas le cœur blanc. Bien. Bien, bien. Jacqueline. Lukan ad m-d-iniɣ, amek i teqqareḍ, lukan ad m-d-iniɣ. C'est moi, parler toi. Sortir. Sortir. Comme ça. Oh. Ah, ouais. Partout. Partout, on va tourner, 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 tourner. Hein ? Jusqu'à la tête. On sort là. Tu vas connaître tout. L'Algérie, bien. Hein ? Ok ? Continue le lait. Très bien. Encore le gâteau. Nous. Merci, merci. Ah, faut manger, ah. C'est gentil, merci. Ah, Jacqueline, faut manger pour bien. Tu auras mal plus tard. Le mariage, la famille, hein. Ah oui, oui, oui. Allez, Jacqueline, là, on est rentré chez les Berbères, direct. Ah. Ici, eh. Ici, c'est chez nous. C'est nous, là. Ça ? Ça, c'est la kachabia. La kachabia. La kacha, est-ce que... Une veste. Ah non, non, c'est pas une veste, c'est une kachabia, ce qui est la tête. Oh, ouais. D'accord. Voilà. Là, ça, c'est, tu prends le irden, hein, le irden, et tu mets dedans et tu tournes, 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 hein, et il est devenu le semoule. Oui, le irden, le semoule. C'est magique, hein. Voilà. Aussi, ça. Voilà. Ça, c'est, amek akken i qqaren, xeddmen-tt, yanis, yanis. Tissé à la main. Qui c'est ? Non, c'est le fabricant, travailler la main, voilà, la main, la main, voilà, la main, c'est dormir, la tête. C'est joli. Oui, repos. Voilà, c'est ça. Dodo. Dodo. Ah, très bien. Ah, تحفظ. Dodo. Voilà, dodo, oui. Voilà, par exemple, là, on travaille, isem-is, swinna, c'est le... Oui, enfin, voilà. Je comprends. Tu comprends ? Oui. الحمد لله ربي. Tu comprends, plaisir. Bien. Attends, que la conjugaison, شوية كان. Quoi ? Winna ? Ça. Donne, donne. Attention, toucher la main. Ça, c'est le l'ifili. ما كنت ماركي، JSK l'ifili. Ouais, ouais. C'est pour faire le... Le douv, douv, douv. Attention. Il est dangereux. Ah, yesɛa. Tjerḥeḍ afus-im daɣen, serwi. Voilà, l'assurance ur tesɛiḍ ara. Voilà. Vous en pensez quoi, Wali ? C'est joli ? Ah oui, ah oui. C'est beau, zdaxel ur tuliḍ. C'est beau, oh là là. Le soleil. Jacqueline Kabilizi. Très bien. Tournez. Gauche, droite. Droite, droite, tura, droite, comme ça. Voilà, très bien. Oh là là. Elle est sortie sur toi. Elle est sortie très bien. Ah. Elle est sortie. Les couleurs, les couleurs, hein. C'est bien. Tu as tourné ça combien de fois ? Quatre. Madame, je sais pas. Ouais, peut-être cinq, depuis le corps, très bien. C'est formidable, Jacqueline. Tu veux entrer avec ça, hein ? Oui, je veux bien. Tu veux bien ? Moi, je pars là-bas pour elle. C'est joli. D'accord ? Hein ? Aïe, d'accord. Joli. شحال la résidence, bien, madame ? الجباية. 850. الله يبارك. C'est rien du tout. C'est rien du tout. C'est rien du tout. روح، يما عزيز، روح. nteddu, nteddu yana, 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 nteddu, nteddu yana. Ad teddu, ad teddu yana. Ad teddu. Ad teddu. Voilà. Merci. Ṣṣeḥḥa u lehna, imala. Allah yesselmek. Ah, une autre fois, une autre fois, une autre fois. Beaucoup d'argent, c'est pas méchant. Oh, mačči lḥaǧa. Swaswa, Jacqueline. Jacqueline, tu es tournée comme ça. Là-dedans, tu tournes comme ça pour, hein ? Oui. Va tourner, va. Va tourner. Va tourner, hein. Va tourner. C'est très gentil, hein, madame, c'est très gentil, hein, c'est très bien, quoi. C'est très bien. Ncallah ad trebḥeḍ fell-as. Ncallah, amin a Rebbi. Ncallah. Tu vas voir tout par ici. Après toi. Touche pas, touche pas. Non, non, non. Voilà. Hein ? C'est mieux que... Ah, دقيقة. أو. Tous les chauffeurs, hein. Les chauffeurs, l'argent, l'argent. Voilà, c'est nous, ici. Hein ? C'est nous, le verre. Hein ? Il y a tout. Tous les chauffeurs, tout. Là-bas, c'est le barrage. Le barrage. L'eau. Le long, c'est le long. Le long, là-bas, il est flexé Alger. Flexé Alger. Dans les tuyaux. Ah. Voilà, dans les tuyaux, Alger. Là-bas, c'est Djurdjura. Djardjara. Là, il y a le Semmiḍ. Semmiḍ. Le Semmiḍ. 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 D wagi, maɛlic, winna, le froid, tfehmem. Il y a aussi. Da, dagi. Ça, c'est là où les gens, le bon Dieu les a tués. Idur Pompée. Le cimetière. Le cimetière. C'est pas le cimetière. C'est le cimetière. Comme la conjugaison. Le cimetière, tu cimetière, il cimetière, nous cimetiérons, vous cimetiérez, il cimetière. Voilà, la conjugaison. Qui dit Yanis? Là-bas aussi. C'est le rêve de Wali, là-bas. Le vert. Voilà. Moi, toujours là-bas. Le stade, l'équipe. Moi. Ouais, la photo. La photo. Là-bas aussi, les petits, après, un des morts, il devient grand, après, ah, le coq. Le coq, l'équipe de France. C'est là-bas. Oui. Très bien. Il y a là-bas aussi. Là, l'hôpital. Ah, là, mais les malades. Voilà, les malades. Mais ça, c'est deux. Non, là, c'est numéro 2. Il y a le numéro 1 là-bas. Moi, aimer le ciel, aimer aujourd'hui, là, ah, c'est, يعجبهم الحال. Toi, t'as plu ici. Bien. Toi, moi, partir. Changer place nniḍen. Hein? Place nniḍen. Ani, voilà. Ffeɣ-ik leɛqel kan. Wa ixeṭṭeb yettɛawan. leḥbab, ur ttlummut a leḥbab. Tagi ay d lḥala imeslab. Akka am imeslab. Elle est pas mal, la serveuse, avec son petit... Donc je te disais, pour la boule à neige. Fera gaffe à ton téléphone quand même. Ouais, c'est pas moi ça. Tu prends de la colle. Il est pas un peu chelou ? C'est pas genre comme un prototype d'iPhone. Amek akka i ikemmel le feuilleton-inu? Mi truḥ ad tefru, ad d-iban wugur nniḍen. Akka i xeddmen. Ur tettili ara tifrat i wugur, alamma snulfan-d wayeḍ. Yerna ad kem-ǧǧen akken teqqimeḍ f ufutay, yerna yal mi ara teẓreḍ l'épisode, ad trajuḍ tayeḍ. Nekkin ar ɣur-i, afeuilleton, ilaq l'acteur ar taggara ad d-yaf akk le vrai n wul-is. Ad frun leɣbayen-is, neɣ maca ɣur-i diri-t. I tidet akka i tella, neɣ? Ih. Rǧu kan steɛfuɣ ay Anis. Uf. Ɛyiɣ ay aḥbib, ɛyiɣ. Anda truḥeḍ 500000, 500000, 500000. Bezzaf. Wid yelhan, 500, wid ur nelhi ara, atan twalaḍ, ad d-iqqar 100000. Ur ẓriɣ ara même pas acḥal ad teqqim. Yernu-yas après lmakla-ines, yernu-yas llebsa, yernu-yas les cadeaux, akka, akka. C'est trop. Bezzaf. Ẓriɣ amek ara xedmeɣ. Je préfère, hein, ad sekreɣ axxam, dinna ɣur-neɣ, tama n wexxam-nneɣ. Voilà. Yernu ḍebber uqerru, kečč ad t-id-yafen uxxam-agi. Awi-tt uxxam-nwen bɛad ayla. Amek? Ih, awi-tt uxxam-nwen bɛad ay. Oui, c'est une bonne idée. Ayɣer xaṭi? Amek? D ṣṣeḥ ad tawiḍ s axxam-nwen? Sérieusement, thedder? Oui, le problème. Yanis, acḥal di leɛmer-ik? Aywa. Xaṭer medden ma yettwalin di berra, qqaren-iyi-d, lukan tezwiǧeḍ, tleḥḥuḍ akked yergazen. Imi ur zwiǧeɣ ara, qqaren tleḥḥuḍ akked warrac. Ah ouais, sma nekkini d aqcic, d agrud. Ur ad d-tiniḍ merci, ur ad d-tiniḍ ṣaḥit, ha? Qqareḍ d agrud, d aqcic, voilà. Voilà. Ala, yeɛni nekk mi d-yenna akken ad teddu akked uqcic, akked d arrac, nerviɣ, nerviɣ mliḥ. Wteɣ-t. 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 Donc akked yergazen i telliḍ, d argaz i telliḍ. Ttagad nnivu-inek yusawen, yerna teqqareḍ di tesdawit. Telha tagi n wexxam-nneɣ tagi. Teɛǧeb-ik? Ah, sxemmeɣ mliḥ tagi. Naɛam. Nniɣ-am tekfa tqerɛet, ur cukkeɣ ara tkemmel. Ay, tiqratin-agi yeqqimen. Ur teqqar ara. Ih. Kaya ɣer tkemmel. Atan yewweḍ Qasi, neɣ ad tt-nbeddel? Aha, ur tt-ttbeddil ara tura. Mi tewwa, sin beddel-itt. Ncallah kan ad tkemmel ihi. Ncallah. Yesteqsa-d fell-ak Lḥusin Qasi d Nna Ɛli. Ah, bɣiɣ ad s-iniɣ. Lḥaṣun, nekkini nniɣ-ak-d. Justement, iḍelli i yi-d-icekka. Amek ara ɛǧabeɣ? Iban ad txedmeḍ, tejjiḍ-as akken lxedma d tazgelt. Ur d-yettxelliṣ ara winna. Ama tkemmleḍ lxedma, amek ixelleṣ? Imi teǧǧiḍ akken lxedma, obligé ur k-yettxelliṣ ara. Ha? Awa, awa, nekk lḥaṣun, ad kkreɣ ad ffɣeɣ ad qqimeɣ kra d Si Musa n At Musa. Wama kunwi, ssuq-nwen yefreɣ. Akken ma tella contrat deg uxxam-agi. Si Musa n At Musa, Si Musa n At Musa kini. Awi-d kan ma tewjed kra n yiwet ad tawi akken i ɣer dqiqa. Atta tewjed yiwet. Akka. Akka. Sɛiɣ ucekkaḍ ad tawi akka. Ah, tapuciṭ-agi i d-yedda. Ah. Ad teččiḍ ur tewwi ara. Nniɣ-am ad tt-nbeddel. Ur tewwi ara, tekfa tagi. Tḥerki-tt dagi. Rǧu, rǧu, tura ad k-id-ɛawneɣ. Ur zmireɣ ara tura ad awiɣ akersi, ad k-id-ɛawneɣ.